Nil majuin Gas, Nil. gas. Sabar. Knock satu Nil. Ngelag Nil ah. Ngelag, Cok. Terus gimana? Gua nelpon teknisnya dulu kali ya. Ya udah dah. Bentar dah. Lagi main efek juga. Halo, selamat siang, Pak. Ini WiFi saya nge-lag, Pak. Iya. Oh, nanti teknisnya ke sini. Oke, Pak. Baik. Ya, terima kasih. Gimana dia kesini? Tadi ke sini, Put. Ya udah. Hari ini saya melakukan customer visit ke rumah pelanggan Netpro untuk memperbaiki jaringan internet yang sebelumnya sering mengalami lag dan gangguan koneksi. Setelah dilakukan pengecekan langsung pada kabel, router, dan kestabilan jaringan, akhirnya koneksi internet kembali normal dan lebih stabil, digunakan untuk aktivitas hari-hari. Netpro selalu mengutamakan kenyamanan pelanggan dengan pelayanan cepat, teknisi yang ramah, dan penanganan langsung customer. Jadi ketika Anda kendala internet lemot, buffering, atau jaringan tidak stabil, tim Netpro siap membantu sampai masalah benar-benar selesai. Ya, internet rumah saya sering lemot dan sering Netro. Koneksi jadi lancar dan tidak nge-lag bermain game. Sampai belajar online, teknisi cepat dan ramah. Pokoknya recommended banget buat internet yang buat internet. Saya tahu Netpro dari teman saya, katanya bagus buat game dan kalian harus memakai Netpro karena lancar dan tidak nge-lag. Jangan lupa pakai Netpro.